Chaw oˇ a hpu hpaˉ k'ai awˬ k'o a nuˇ awˬ na a law laˇ. A shu g'aˇ kaˇ chehˇ shehˉ maˬ shuˍ peuˬ laˇ. Chaw k'o maˇ k'awꞈ la nyi, chaw paˉ k'awꞈ awˬ laˇ mvuhˇ cha lonˉ. 16 kiˇ lo teˇ cawˬ. 16 kiˇ lo teˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hk'eun mehˆ ngaˆ awˬ ca geuˆ te ve mvuhˇ yeˬ zuhˆ te loˍ laˇ ve mvuhˇ mehˆ liꞈ teˇ taw. Chi teˇ hkui teˇ k'o cawˬ a hpeu hpaˇ awˬ loꞈ e k'awꞈ k'ai k'awꞈ gaˬ la mehˍ. Nyiˇ g'aˇ k'o mvuhˇ mehˆ liꞈ hpawˇ taˆ la chehˇ. Teˇ g'aˇ k'o mvuhˇ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw tcuhˉ jaˇ. Coˇ hpawˇ neˉ laˬ chehˇ cawˬ geh maˇ laˬ sheˍ. Ngaˬ lawˇ gaˬ la law yoˬ. A law yaꞈ nyi hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ, mvuhˇ yeˬ g'a zuhˆ te toˇ yaꞈ nyi. Mvuhˇ kaˍ pa hk'e te bvuhꞈ k'ai ve yoˬ, oˇ ve te law hehˉ, mvuhˇ yeˬ te law hehˉ. Mvuhˇ yeˬ te laˇ ve hkiˉ k'o, yawˇ ve mawꞈ htawꞈ nyiˉ ve, mvuhˇ paˍ lawˇ a.